Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola bun bwa wenge dimalalanga o kalata Yoane bepasi mwaba mwemba dom na mtoba nde na di malangamo esele biso dilonge setika miango mwenge mwa loti na same. Setika miango milango abele biso na mbota Adam emakusa jongise nimbe wa nyolo ni wubiso dimbambe ebumbisabe nakweda nusango. Aleluya nanu munaloba nusebedi biso dijongise. Aleluya nanu Yesu nuyabe. Aleluya nanu Yesu nubwabe. Aleluya nanu Yesu nupumbo. Numatopeye bisombo atete. Masoma mabena wa Yehova lobala longe onyola jabea bondene tone osebedi no biso o Kristo Yesu sango namse biso tonguyane yalao ngedi po onyola ngedi yese. Amen. Yohane bepasi mwaba mwemba mulonde dom na mtoba otene tila benna na Yesu akwala ne mona a Maria na mo ayombo akwala ne mo o bwambo bwa bona Eber na Rabuni ni kanyende na muledi. Amen. Bandolo Yesu apumbo nde bepumbwedi bao beta betengene o tele ya bele bese na moto te awele sontane Maria owanan awele nde ojemba onyola na abela bena a Maria. Muna tete muna yeye ninka etamo mwenya. Ndenika eta mwenya bepumbwedi ba Kristo onyola na tongo ya na be bepumbwedi mote awedi be mbaki onyola bilidi nde pete pete mbaki onyola bebukedi ba Yehova omonya kwedi. Nge emapule kwale na botia na niponda dube labu disita pe disikime o mambo basilakisane noto mambo batitino mbaki Yesu awedi nde apumbo muna tete muna yeye bepumbwedi ba Kristo nde be biso nyasu pasa monde be jongiselasu monde be mbaka su nya jongise esi be mo nge na kwedi etano emalene ya biso disi wusa obia mo bepumbwedi bebamse nde biso na jongisa be nde jongisa be na mbale bebola pe biso epolo odube na jongisa be kapoka nge o nyola baju tesebe labula wonja ditano nde tongoya pasa nyasupe nyasu pasa pe nyende tongoya na kwedi nde na bepumbwedi ba Yesu Kristo momene anamse yalao atutele pe owanamba mwenge mwa tobotobo osombisane bebolo batete o nyola su o bepumbwedi ba musungeda su. Amen. Etengɛ́ ná na bolewa masoma Yehova loba la longe o nyola ebolo endene o boledi no biso Yesu apumbo. Yesu apumbo e akomele kwedi aliele biso bebukedi bao. Dina longo di sesabe. Abeya biso na diwele wanda nginyango obolane no onyola be bepumbwedi na bewane biso odimene la sengane la oa nde longwane pe biso osontane na jena di wele tonje tongweana juke ala enamango edongamen o nyola mese. Amasosme wa onyola mkusa na bana banyue onyola babuwedi na bato babeboa na masosme wa nyambeweke onyola babena bamadaka bele bamayanga be babena batimbi betoma msoloki onyola dibongola muna to bana masosme wa onyola mambo wa masu oweni jubea la wa la no pasa na mabele wa onyola yene kombo wa obino bwa mbuka biso na kata moyo mwa njedi masengano na njedi meneno sisea na mwemba mongo awa Yehova lobala bundea na tongwe ya na bepumbwedi muwele ojemba bebokedi bao nde na tingame o sengane na obusisela na longo ni dube o Kristo Yesu nya bundea. Amen.